Tuni'n a, the last war, kidouna tawpna maw, chih toh kisai kha, saulou in en leng uthuai sa hi. Laisiangthou a kidouna kha, van a kipan, ana kipan khin a, leitung a zoh di hi chih hun khat a ka gen ta maw. Huai mah bangin a, tuni'n hiai kidouna a tawpna kha, bangchi hun a om hiam chih kha i theih di hi. Tua i theihsiamna dingin a, hiai chih en leng uthuai sa hi. Hiai tan phot dia. Hiai kha timetable ve. Jesu Khrist hongpai masakna. Huai zoh a kha church age kichi tua ei omna hiai church age maw. Ahihleh hiai a Jesu Khrist second coming kha mi siangthoute la ding a, saptuam la ding a hongpai chiang a kha, hiai kha rapture kichi. Ahihleh huai zoh chiang a kum 7 sung haksatna om dingin, hiai kum 3 leh kim, kum 3 leh kim a kikhen di. Huai zoh chiang a kha, hiai last war khat maw kidouna, 7 years tribulation tawp a kha, kidouna khat om di. Huai zoh chiang a kha Khrist hongpai suk dingin leitung a kha, i kum 1000 gam lal di hongpai di. Huai zoh chiang a hiai kum 1000 gam bei chiang kidouna pu khat om lai di di. Huai chiang a kidouna, a tawpna kidouna nih pha hi chih theih di. Last war i chih kha nih pha hi. A khatna kha hiai, a masa zaw di kha hiai a. A nihna kha hiai kidou tawpna. A tawpna pen kidouna hong hi di kha hiai. Hiai a kha Setan toh Pathian kidouna hi dingin mihing pang lou di hiai kha. Hileh hiai zoh a kha mihing toh Pathian kidouna hong hi di ve. Mihing toh Pathian ka chih chu, a mihing toh Pathian va kidou di hilou in a, mihing leh mihing kidou dingin huai kha leitung hal siat a om di chih pen kha hiai tung a, hiai hun a thil tung di, gen nai ve. Huaiziakin kha hiai kidouna tegelte kha, i chin en leng, the last war of 7 years tribulation chih kha, kum 7 sung haksatna, a tawpna kidouna om di pen kha, Armageddon war bang leh kichi maw, Armageddon kidouna huan a, nuclear kidouna bang leh hong om di, i chih pen kha hiai mun a thil tung di ve. Huai zoh chiang kha, a kidouna taktak a tawpna om pen di kha, Kilakna bung 20 a hiai mun tak a om di pen ahi, chih theih di. Ahihleh hiai toh kidouna, hiai kikal kidouna kha, a kibang lou ve. Huaiziakin kha, theikhial kei leng uthuai sa hi. A masa in a, hiai a kidouna, hiai pen kidouna kha, hiai toh kibang hetlou ahihdan khat neuchik kon gen zual dia. Kilakna bung 20 tang 7na, huan kum 1000 tuh a bei chiangin, Setan tuh a tanna in a kipanin khahkhiak in a om dia, huan leitung kil li a om namte, Gog leh Magog khemna, amau tuh kidouna mun a pi khawm dingin amah a hongpai khe pah dia, a tamdan uh tuh tuipi piaunel bang ahi uhi. Hiai kha, millennial kum 1000 gam zoh di kuan a, Setan pen kha, huai a, tok, bang, kokhuk neilou maw, kokhuk neilou a khiak a chabi pen kihong dingin, Setan hong vak khe dingin, hiai leitung kil li a kha, hong vak dingin huchia kha hiai tengteng kha, kidou ding a hong omna uh ve. Huai zoh chiang a kidoute kha bang ahia chih leh, tang 9na, huan amau tuh leitung vailam khaksuak in a paitou ta ua, huan mi siangthoute giahna phual leh khopi it a kim a vel a um ta ua, huan van a kipan mei hong kesuk ta, huan amau tuh a ne zou vek ta hi. Hiai a, kum 1000 gam a, Pathian thu ana kihilh hiai kum 1000 gam sung tengteng kha, Setan kha, kokhuk neilou a khiak a om in. Huan a bei kuan a kha, khahkhiak a om chia kha, mi bangzah hiam bel hon khem khe zou in chin. Hiai hon khem khiak Setan nung nungzuite'n kha, tua mi siangthoute omna hon kulh khum hon um kual un huchi chia kha tunglam a kipan a meikuang in kha hiai a ginglou mi tengteng hal sia chi ve. Huai hiai kidouna pen kha, mihing tel kha nawnlou ve. A piangthak lou chih ni hiai kum 1000 gam sunga Pathian thu theilou, Setan khem zoh a ana om teng kha, mei a kha hal tup, hal lup a om vek uh. Hiai kha kidouna tawpna. Huai zoh chiang a kha, white throne judgment kipan di. Chih dan ahi ve. Maw, ahihleh tua i et nop pen bel, hiai kidouna hi. Zalai chih pen maw, hiai pen kidouna kha tua et di dan ahi ve. Thei chiang hia? Ahihleh, kidouna hong omna di ziak kha bang ahia chih leh. Nidang in a, Pathian in a Israelte kha gam thupitak a pia a, huai a gam a kipan in a hong kithehzak ua, a khelhna uh ziak, Pathian thuman lou ziak un gam tuamtuam a thehzak in a hong om ua. A omna na uah Pathian in a vualzawl a. A etsakna ding in a, Ezekiel bung 38 bang na sim suk uleh kha, hiai a kha a omna di ziak, kidouna di ziak kha, chiangtak a kigelh om ahi. Khovel a a va omna na uh, a va tunna na uh, a khovel mite, a gam mite'n a Israelte, ana pahtak a, ana vaitun ua, ana welcome uleh kha, a gam in vualzawlna tang toitoi mai ve. A ziak chu bang ahia chih leh, Abraham kiang a thuchiam maw. Nang hon vualzawl ka vualzawl dia, nang hon hamsiat ka hamsiat ding chi ve. Huaiziakin kha, Russia bang ana pai khakna uah hun masa lam ahi. Russia te'n ana welcome ua, business siam in a, hoihtakin Russia economy a va bawl ua. Juda te ziakin a Russia kha a top bangin hong pang kha ve. Himahleh, Israel te gam a kik nawn ding vai hong gel tak un a, Russia te'n a phal kei ua. Huchiin a phal leh phal lou thu gel lou in a hong kiksan ua, a economy khu ke bei ve. Ke mang hit that ei ve. Huai kha Russia te'n kha thei den ahih chiang un kha, hiai Israel te kha ni khat ni chiang a kha, ka economy uh tungding nawn na ding, ka economy hoihtak a om theih nawn na ding in kha, chia kha hong target ding un, huai a tuipi hausakna i chih khong maw, tua huai Dead Sea, tuipi si i chihte kha, huai a thil tuamtuam omte kha en lah tinten in a, Russia economy pen kha tungding na ding in a, huai target a kha hong kipan ding, kidouna hong kipan ding ahi chih kha i theih ding ahi, a tomchik a kon gen ahi. Ahihleh, hiai a, a kidouna kha, a kipatna ding mun koi lam a kipan ding hiam i chih leh, a kipatna ding mun chu Iran gam a kipan a hong kipan ding ahi. Iran gam a maw, Israel te melmakna. Huai Iran gam a hong kipan ding in kidouna in kha mun tuamtuam hon peh tou, hon peh tou, hon peh tou ding in, huchia kha Armageddon Israel a hong kibei ding ve. A kipatna ding pen Israel kipan lou ding. Hiai kidoupi thumna i chih maw, third world war i chih pen kha, nuclear war pen kha, Iran a hong kipan di. Chih dan ahi ve, i Laisiangthou i muh dan maw. Huaiziakin kha, hiai en leng kha, huai aw in tuh angel gukna pengkul nei kiangah, luipi Euphrates angel li hen a omte phel in a chi a, chi ve. Hiai a luipi Euphrates omdan chih kha Iran gam a kipan a hong luang chu maw. Huaiziakin Iran gam a kipan a, hiai kidoupi thumna kha hong kipan di hi tuak mahmah ve, Laisiangthou muh dan maw. Huai a angel li omte hon phel khe di chih chu Pathian huai a kipan a kha kidouna hon pan khe di. Huai a kha kidouna hong pawt khe ding in. Huai kha hong hat tou deuhdeuh di, hong escalate a chi maw tulai pau dan leh. Hong om tou ding in huchia kha hong pai tou ding Armageddon a kha a tawpna hon zou di. Chih dan ahi ve. Huan a, hiai a tawpna ding mun chu bang ahia chih leh Kilakna bung 16 tang 16 a kha. Huan amau tuh mun khat Hebru pau a Armageddon kichi ah a pai khawm ta uh. Hiai a kidouna kipan pen kha gam tuamtuam hon peh tou, hon peh tou, hon peh tou ahih chiang kha, a tawp chiang a kidouna ding mun chu Armageddon gam hong hi di hi. Chih kha i Laisiangthou muh dan ahi. Ahihleh, a kidouna nanung pen kha a hong kipat chet hun di kha bang hi di hiam chih kha. Kum 3 leh a kim pen kha, huai hun 7, kum 7 pen kha, seh nih kisuai chu, kum 3 leh a kim pen kha, muanna diklou maw, fake peace om dia. Huai a kum 3 leh a kim hong kipat nawn pen kha, a second half, three and a half pen a, hiai kidoupi thumna hong kipan di, chih dan ahi. Maw, ahihleh huai hun lai chet a kha bang ahia chih leh Israel te kha, muan taka om di ve. A ziak chu Antichrist toh kha agreement bawl ding un chin, huai kum 3 leh a kim masa pen kha Israel te ding a peace, muanna, a enjoy na hun ve. Huai thakhat a Antichrist in kha a covenant chih ni, a thuchiam pen hon bawhse ding in, huai kipan a kha, awl awl a kha kidouna hong kipan tou di dan ahi ve. Huaiziak kidoupi na thumna maw, kidoupi thumna chih hi, ei a dia lauhuai lou di dan hilou, ei a ki om nawnlou di ve hiai. Tribulation hun neih chiang kha, tunglam a kha ei ki om ta di maw. Hilele en kha chia, i et man liai leh, a nuai lam a kidoupi thumna kha et suk theih di dan ahi ve. Ahihleh hiai a kidouna a tel di gamte kha, kua kua hi di uh hiam i chih leh, gam tampi kitel di ve hiai sung a kha. Persia tel dia, Ethiopia tel dia, Libya tel dia, Gomer tel dia, Togarma a tel dia, huan a Iran i chih kha, Persia chih kha Iran ahi a, huai kha Iran kha tuni chiang a Israel ding a melma lian pen hi gige lai ve. Huaiziakin a hiaite bang leh nuclear khong hon bawl tou ta uh maw. Ahihleh hiai a Ethiopia tel dia, Libya tel kha ding a, huailou a dang bang a tel ding chih kha, Gomer i chih kha Germanic race, the East European te genna ahi ve a kha. Huan a Azerbaijan i chih tua Turkey la gamte leh hiaite kha a tel ding ahi ve kidouna. Russia toh a team a pang khawm dite. Huai zoh chiang a Russia team leh join hilou, a langkhat lam team leh join hilou. Hilele kidouna ana support di koi lam lam ana pang kha dite kha China te bang om di. India bel koi lak a tel kha di chih kitheilou ve. India role om khalou ve kidoupi thumna maw. Modi hah pal na in chin, koi a tel khalou di, kuaman ngailou di. Thei chia? Chalak lou chiang maw. India pilna kha koi a kizang khalou di, kidoupi thumna. Ahihleh hiai a kha, China te bang leng tel kha ding uh, huai kidouna maw. Huai zoh chiang kha, US leh pang di. US pen koi a pang di. Kha Israel lam a pang di. A dang tengteng USA kha Israel toh ding, a dang tengteng kha Russia makaihna kha Israel toh kidou ding pai di ve ua. A kidouna Iran a kipan di chi ve leh maw. Huai kipan tou kha, tua Iran te toh Russia te kizopna Middle East khong control ta uh chu. Huchia kha hong kidou, hong kipan tou leh kha Israel melma tengteng toh gamdang tengteng kha huai lam a pang khawm vek ding un. Huchia kha US toh Israel kha tang din kha di ve khovel a. Hiai tegel kha hong kidou di ve. USA tel ta kha na de kha hiai ve. And I will send fire on Magog, on this, those who live in the security, the coastland. Then they shall know that I am the Lord. Hiai a kha, I will send fire, a chi fire chi pen kha, hiai Gog leh Magog, maw Gog te chi kha tua Russia lam te genna ve. A melmate uh genna. Huchiin hiai kha coastland a chi pen kha America genna ve. Who live in security in the coastland. America kha island dan a, Elijah nu gen ve. Tuipi gam maw. Huai gam kha muang taka om lailai di tu tan a. Huai tan a kha third world tan a, a kipat tan a kha Israel, America kha kelou di ve. Muang taka om lai di. Economy bel hoih lai di. Huai America kha mawk kiak lou di. Moral decline chu om mahmah di ve, hilele. Hiai tan a om lai di. A ziak chu Israel toh ding khawm khawm ahi ziak a kha. Piangthak lou om tengteng bang leng tribulation hun tanpha leh hat lai di uh chihna hi Elijah nu gen muhna maw. Huaiziakin a hiai kha, tu khong America na pai nop uleh, vangam lut ma pai memeng le uchin enjoy kha mai di nei ve ua. Ahihleh, tua hiai kha, meikuang hon sawl leh chi chu, hiai kidoupi thumna kha, hong hat tou, hong escalate tou ding chin. Huchia kha, America lamte bang leh hiai nuclear fire genna ve. Nuclear bomb hon kap ding uh, huai lam a ten kikap tou, huchia kha, nuclear kikap tou a zungzung di uh chihna ve, a lang a lang a maw. Huai kha meikuang hong leng dingin, hichia kha, a sat taka kha, hong kidou ding, Israel pen kha a phualpi khat hong suak di. Armageddon pen maw. Ahihleh hiai nuclear toh kisai kidouna kha Isai khong leh zawlnei tampite ana gen khol uh mai ve. Isai bung, hiai bang a i sim leh kha, lift up your eyes to the heavens maw. Nuclear bomb kha a kihih chiang a kha, a kipuah chiang a kha, meikhu bang a kha, hiai pateh lum bang a kha, a smoke pai tou ve. Huai khit chiang kha bang ahia chih leh, a huai a, a meikuang kia hilou in a khu toh maw, a smoke toh, a brimstone chi a mah, ei pau leh thei se khang. Meikat, i chihna kat te kha, kihel khawm vek. Laisiangthou ana gen te kha, nuclear toh kisai ngen ana hi ve hiai te kha. Maw, e chan ding a mushroom clouds a chi kha sapten. Pateh lum bangbang a kha chia khu toh hong tou ngorngor mai maw. In huchiin kha, huai in kha, mei nisa vang kha hon liah khup vek di, hon liah gai di, leitung kha mial di chi ve. Huaiziakin kha, hiai a Joel bung 2 tang 2 na gen maw, darkness, gloomy a chi di kha, nuclear hong kidou taktak chia kha khovel om di dan ana gen kholhna hi chih theih ding ahi. Huaiziakin kha, hiai nuclear kidouna kha, nasatak a om dingin, leitung omte kha a lang a lang a pang tuah di uh, America leh Israel pang khawm ding un, huchia kha nuclear a gam a gam a kikap tuah di uh tai. Huai hun chia chu mi siangthou te ki om nawnlou di maw. Ahihleh hiai kidouna kha bangchi bei di ahia chih leh kha, a vual lel omlou a kidouna bei di chihna chu. Kuamah vual lel lou di. Omdan tak chu a vual zou lem tuan lou di chihna chu. A ziak chu a kidouna kha, a nuclear pen kha, a damdawi dom nawn tuan lou maw, a kivenna dom tuan lou hi ve. Huaiziakin a kidou tengteng kha vual zou lem lou di, a vual lel lem lou di, thuak vek di. Pathian thangpaihna hi mai chu. Huaiziakin kha, hiai kidouna kha, Pathian hehna, Pathian thuchiamte'n tangtunsakna hi ve. Hiai leitung tuipi a gawt in a om a, maw, flood a gawt in a om a. Huai zoh chiangin kha, hiai pen kha meikuang a gawt hi ding hi a chih pen, meikuang a hal tun a chih pen, a meikuang pen tua mihingte bawl fire hi ve. Maw, hiai theih ding ahi. Ahihleh hiai kidoupi thumna kha hong bei kuan chiang kha, Jesu Khrist tunglam a kipan in a hong pai khe suk ding a, huai a mi siangthou toh hong pai di. In, huai kha Zechariah bung 14 na i sim maw. Olive tang a khe hon nga khe suk dingin, huchia kha, huai a, a hingdam bangzah hiam om laite kha, Pathian in a venbitna ana pe di. Mi teng si bei man lou a kha, a hun hong bei di maw, a hun bei di. Te nia, tribulation hun bei dingin, a mi teng si bei man lou dingin, huchia kha Jesu Khrist hong kum suk dingin, huai a venbitna tang kha di bangzah hiam om lai ve. Ahihleh, hiai kidouna a dam suah khe dite kha, Pathian in lamdang tak a tuam liuliau a, seh thum suah seh khat Judate kha, vengbitna koiam khat a miracle tak a kha, a koih om di ve. Maw, huaite kha, Judate nam hi di. Huan a Gentile bangzah hiam leng a dam suah om di. Gentile te tamlou chik leh a dam suah om lai di uh. Tua tengtengte kha, millennial kum sang gam hun in kha hon lap ta i chia dam suah kha di uh. In huai akipan a kha civilization hong kipan tou di. Hichi maw. Ahihleh, hiai a kha a phurhuai mahmah khat tuh khovel hahsiangna kipan ta di ve. A nin a nin di, nuclear reaction nasa lou mahmah di chiang a kha atmosphere teng segai di. Huai a stratosphere, ionosphere, thermosphere, chih chih daudau te maw seminar khong i gen gen te kha. Huai teng segai vek di chiang a kha. Hiai kha hahsiangna hun ding a kha, kha sagih sung lut ding chi Laisiangthou in a. Huai a misi tengteng a vuina ding uh toh, huai a tha, huai a van tampi galvante khong a khon khon khawm hun a ding uh leh, misi tengteng vuina ding in kha sagih bang lut ding ahi chi Laisiangthou in. Huaiziakin kha, hiai khovel hahsiangna ah mihingte tel kha di. Huaiziak khovel hahsiang zoh chiang a kha siamthakna maw, recreation kichi siamthakna hong om ding in. Huai siamthakna pen kha Pathian in nidang a om hen, om hen a chi a siam bang hi nawnlou ding in. Huchi awl awl a kha hon siam tou ding in chin. Huai siamthak nawnna hun ding a kha khovel tuipi dan hong tuam di, continent te bang leng tuam di, hichi a kha a tuam liuliau a hong kisiamthak ding in. Huai siamthakna kha mihing toh piangthak tate bang leh ki witness ta di ve. A siamthakna hun a leh kipan kha ta di ve. Thil siam hun a. Maw, leitung pen kha Garden of Eden bang a hong ki restore maw, hong kibawl thak ta ding chin. Huai hun a, a bawl thak hun a a pang ding, mihing toh ei piangthakte, Khrist toh hong kumsukte kha, thil siamna bang leh part kinei kha di dan hi dan ahi ve. Hiai kha piangthak tate ding kha, i lamet mahmah khat ahi. Ahihleh hiai khovel bawl thak hun, bang hun, bangtan hun a lut dia. Pathian in leitung a bawl lai ni sagih sung maw, ni guk sung a lutsak a, a ni sagih in a khawl hi chi ve. Ahihleh hiai khovel bawl thakna hun a kha bangzah lut dia chih leh, recreation hun a kha ni 45 tak lut di chi chu. Omdan tak chu Pathian in om hen, om hen chi a bawl nawnlou di hi chu. Maw. Bang ahia chih leh Daniel bung 12 tang 11 leh 12 na sim suk leh hiai a hi ni a khat a kigelh om a. Hiai a hi huai a kum sagih sung seh nih kisuah a seh khat a hon, a seh khat akipan a seh masa pen hi nawnlou. A nihna pen second half pen a hon sim tou kha ni 1335 kha a pumpi a lut tou di ve. Himahleh huai hun pen kha hiai a sacrifice, temple a gawtna taktak haksatna pen a tan, a tun di kha, ni 1290 sung di ahi chi ve. Ahihleh hiai a, a pumpi a second half teng toh, hiai a tribulation hun a haksatna second part teng kha, i hon minus a kha, ni 45 val kha toh mai chu. Huai ni 45 sung pen kha, Pathian in thil siam thak hun ding a ana siam ve. Huaiziakin a, Judate kum sang gam a lut toh, Gentile bangzah hiam kum sang gam a lut teng kha, haksa leh leng ni 45 sung chu, bang a, amau leh a thuak tou ngai lai chu. Khovel pen, a millennial kingdom pen kibawl khin nailou e chu ha. Amau leh huai teng hon thuak tou lai uh chihna dan ahi ve. Maw, huaiziakin kha, hiai a hi ngiat leh, ni 1290 pen kha tribulation second half years a ding ahi chu, fix ahi chu. Maw, himahleh, hiai pen kha, ni 1260 a ding a suktom ana hi chu. Bang ziak ahia chih leh Matthai a sim leh maw, telte ziakin a, hiai ni pen kha suktom ahi chi. Suktom lou hileh bangmah hi mihing nasan leh a hing suah om nawnlou di chi. Huaiziakin Pathian in a hiai haksatna hun pen kha ana sutom a, ni 1260 ana sutom a. Ahihleh tun a hiai a gel dan pen kha 1290 chu. Hiai minus leh chin kha ni bangzah a suktom ahia leh. 60, 70, 80, 90. Maw, ni 30 lam hilou maw. Hiai akipan, hiai minus leu chin kha. 1290 akipan in a, 1260 minus leu chin. Huai a om zahzah, a pawt zah kha a suktomna zah. Ahi chu kum 34 vui. Ni 30 maw. Hiai sung ana sutom lou hi zenzen leh, huai nuclear reaction a mi tengteng si bei di dinmun ana hi dan ahi chu. Huaiziakin kha, Laisiangthou a i muh kha, hiai dan ahi. Ahihleh hiai a bang ziak a hiai pen sut hiam i chih leh, tua, huai bawlhoihna hun kha, ni 45 sunga, kum sang gam di pen hong kibawl thak ding, environment hong piang ding, huih khua bang hong tuam dingin, huchia kha civilization hong kipan tou dingin, tua chiang kha huai a omte kha, kum sang gam a lut ten kha, civilization a last war a thil tung bang a, thau te khong a bang bang, bomb te khong a, tank te khong en dun chin, a nak na sa te mu, chi sam dui ve. Tua en a, koi koi hiam khong a hiai, bang a, archaeologist ten kha bang mai hon muh khiak te kha, thupi a kha i chih dan deuh a kha. Huai a civilization masate a thupi sak dan deuh kha tua ua khangthak ten kha. Ei hon la civilization te kha nan den chin. Den chiang a space shuttle te khong maw. Huai space lam a zinna bawm te khong maw om den chin. Ya kho bang a tel da cha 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 ve vel, ve vel dui chu. I factory te khong, i car te khong maw en ding un chin. Kha na, na le, ya khong a tai si tui dia maw. Cha cha sam du maw. Amau hun cha kha hiai, ei hun pen kha amau de kha. All civilization hi ta de chu. Huai pen kha hong kipan de maw civilization thak. Huaiziak a kha, tua hiai kidoupi thumna i chih pen kha, i theih di kha bang a i chih leh, khatna, kidoupi thumna ei kitel kha lou di, piangthak te tel kha lou di hi. Theih di. A nihna, huai kidoupi thumna bei chiang a, khovel hong kisiam thak hun a kha, piangthak te kha, a siam thak pawl a pang kha ta di hi, chih i theih di. Maw, huai siam thak zoh chiang a, huai khovel thak a vaihawmtu a pang lai di zomah hi ve. Huai hiai teng thum kha, hiai kidouna tungtawn i sim thei ahi. Huaiziak na ngaihtuah vengveng lechin kha, kidou hun a, hiai a pia, tribulation hun a saptuam lut suak, nidan khong na ngaihtuah khak leh bel, hiai teng toh kikalh kha vek di suak hi ve maw. Huaiziakin kha chiang takin a en ni, sut thak ni, Pathian pha sak leh maw, i theihsiamna hong kibehlap ding a, a dik zaw hong lut tou ding ahi ve. Pathian in huai haksatna tengteng thuak lou ding a, a mi siangthou te hon khawm khe masa dingin, tua zoh chiang a kha, hiai leitung bolhloh gawp siam thak nawn hun chiang kha, a saptuam teng tak kong suk nai nai dingin bawl thak ding, khente bang a koi lam lam na i tang kha hiam zaw thei khang maw. Huai a bawl thak hun chiang a kha, ei kha bawl thak ding, a kitel kha di chu. Huai zoh chiang a kha huai a temple hong kibawl di tunglam pan a Jerusalem temple hong pai suk zaw lai di maw. Huai a kha vaihawm dek kitu mai mah di. Hiai kha i maban hi ve piangthak te a di kha. Phur a phur huai chu. Huaiziakin Toupa'n hiai teng lametna toh Christian hinkhua hoihtak a hing thei dingin a i tan chiat a hon vualzawl hen aw. Chih thumna hi.